Tu allan i weiddi os o'n am fwy yn mynd i ddod yma bore yma. Os na rhyw ddyn droi rownd, oedd nhw ein Catholic, meddwl nhw. So, mae o'n mynd draw i'r eglwys. Croeso i chi gyd. Mae yna nifer o deuluoedd di ymddiheuro, mae yna rhyw briodasa falle ymlaen dros y penwythnos yma wedyn. Dydyn nhw ddim yn gallu ymuno hefo ni. Ond croeso mawr i bob un ohonoch chi. Da ni am gael Oedfa o fawl hefo'n gilydd. Ac mi fyddwn ni'n cymuno, a mae yna groeso i bob un sydd yn caru yr arglwydd Iesu ymuno hefo ni yn y cymyn. Bydd hwnnw ar y diwedd y bore yma. Ac os oes yna bobl online am gymuno, ewch yn ôl diod a hefyd darn o fara i ymuno hefo ni nes ymlaen. Felly, croeso bawb. Gawn ni gydweddio. Arglwydd, da ni diolch i ti am fore Sul arall, ac am gyfle i ddod at yn gilydd i daddoli di, yn enw'n gwaredwr Iesu Grist. Ti'r datom yn yr ysbryd glân i'n cynorthwyo ni yn y gwendid, fel yn bod ni'n daddoli di yn iawn, nid o ran defod wag, ond o ddyfnder yn calonna, wrth i ni feddwl amdana ti, ac wrth i ni feddwl am rhyfeddol dy ras yn Iesu Grist. Lle bynnag mae Cristnogion wedi dod at ei gilydd ar y Sul hwn, bendithia'n helaeth ar hyd a lled y byd, y chwiorydd a'r brodyr yn canu dy glodydd di ac yma yng Nghymru, bendithiad y bobl, bendithiad y gynulleidfaoedd, fel yn bod ni ar y Sul hwn yn dydyrchafu di yn egniol. Yn enw Iesu Grist. Amen. Da ni am ganu y gan gyntaf. A'r gan gyntaf ydy fy Iesu'n waredwr. Arfon Rachel. Pob hwyl, mae'n braf cael yr hwyl, dydy, yma yng Nghastell Caerdydd i ddathlu
breicdod fel dinas. Dwi'n dod yn rhywbeth i ddangos i bawb o fanna chi, ond i Eos ac Olwen yn arbennig. Gyda un o fama. Oce, arall mae'n mynd i dda. Mae'n mynd? O, gorfod o bogeri. Rwy'n te i beth da ni defnyddio fe? Ysgrifennu. Be di enw ar ei fel hyn? Os da chi'n edrych ar y blaen yr hyn yma, mae o'n llydan iawn. Iawn. Highlighter. Highlighter. Mae bo'n pink yma. A maen nhw'n llachar iawn. Da chi'n sgwennu efo nhw. A maen nhw'n gwneud o special iawn, neu? Llachar iawn. Mae'r enw'n awgrymu highlighter. Sgynnon ni enw Cymraeg am hwn? Uwcholeuwr, aroleuwr. Aroleuwr. Ond be maen nhw'n neud ydy, os da chi'n gweld rhywbeth pwysig, os da chi wedi sgwennu rhywbeth yn yr ysgol, a da chi'n meddwl, o mae hwnna'n bwysig, mae rhaid i mi aroleuo fo, highlightio fo, efo pen fel yna. Dydwch bod chi wedi sgwennu stori reit hir, a da chi'n meddwl, o mae yna un brawddeg pwysig yn y stori yna. Da chi'n neud ydy, lliwio fo, hwn yn binc llachar, a hwn yn felyn llachar, fel bod chi yn cofio bod o'n rhywbeth pwysig. Weithiau mae pobl yn... Mae siŵr bod pobl yn trefnu tafwyl, bod gen nhw'n restr o bethau, a bod yna un neu ddau o bethau fwy pwysig i gofio wrth drefnu tafwyl. Ac felly, maen nhw'n lliwio'r llinell yna mewn lliw llachar. Pan maen nhw'n edrych ar ei restr, maen nhw'n gweld, mae'n pwysig yma sydd angen ei wneud. Weithiau mae pobl hefo'i Beibl yn defnyddio neu. A mae'n meddwl, dwi'n hoffi'r adnod yna. A dwi eisiau cofio amdani. Felly maen nhw'n agor yr benod, a maen nhw'n llenwi hefo lliw llachar. Wedyn, pan maen nhw'n mynd trwy'r Beibl tro nesaf, maen nhw'n gweld yr adnod ac yn dweud, mae hon yn un hyfryd ac yn un bwysig iawn. Ffordd arall i gofio adnod sy'n well na marcio fo efo lliw llachar ydy bod chi'n trio dysgu darn o'r Beibl. Dysgu un adnod. Mae gynnau adnod wedi bod yn ymhen i am 55 o flynyddoedd. Yr adnod gyntaf nes i dysgu oedd Duw, cariad Duw. Pwy arall dysgodd hwnna? O blith yr hen bobl sydd yma. Carys Gwyrdd. Pan da ni'n dysgu adnod o air Duw sef o Beibl, maen nhw'n aros yn y cof. A wedyn, pan da ni'n tyfu fyny, da ni'n gallu cofio nhw. Adnod arall nes i dysgu oedd, yr arglwydd yw fy migael, ni fydd eisiau arna. Efe am... Da iawn, cofio well na ni. Ger llaw... O, gwnaen yna chi, efi am harwain i'n fforddau gwelltog. Gwnaen i orwen. O, maen nhw wedi cymysgu. Fforddau gwelltog. A weithiau, pan dwi'n teimlo'r ben fy hun, dwi'n gallu cofio'r adnod yr arglwydd yw fy migael. A'r rheswm bod ni'n cofio adnodau o'r Beibl ydy oherwydd mae gan Duw ydyn. A bod nhw'n bwysicach na unrhyw lyfr arall, na unrhyw bapur newydd, neu unrhyw fideo da ni'n wylio. Oherwydd mae Duw yn siarad efo ni drwy ei air. Yr arglwydd yw fy migael, ni fydd eisiau arna. 55 o flynyddoedd, a Duw, cariad Duw. Sgynnon ni gan bach? Oes? Oes am gan i can bach? Iesu rwy'n dy garu di yn ddofn yn fy nghalon i. O, gwych, mae gynnon ni fwy ymuno o'r cor. Da iawn. Ydych chi'n cofio'r gan yma?
gofach. Ie, na ni. Cyn i'r plant fynd i'r ysgol sy'n gael ni o ddiol efo'n gilydd. Arglwydd am diolch i ti am dair di, sydd fel lamp i'n llwybr ac i'n bywydau ni, ac yn llewyrchu llachar pan mae pethau yn dywyll. A da ni gweddio dros y plant a'i teuluoedd wrth iddyn nhw fynd trwy'r i'r ysgol sy'n. Byddwn nhw'n cael cyfle i ddysgu amdana ti ac am dair ac am Iesu Grist yr arglwydd. A da ni gweddio dros i bywyd nhw wrth i'r tymor ddod i ben, hefo'i teulu ac hefo'i ffrindiau ac yn yr ysgol yn y dosbarthiadau, a byddi di yn ei bendithio nhw ac yn ei amddiffyn nhw ac yn ei cryfhau nhw wrth iddyn nhw dyfu i fyny. Da ni gofyn hyn, yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch am gwmni'r plant. Ac wrth sôn am y plant, da ni'n parhau angen un neu ddau yn ychwanegol i helpu nes i alw yn ysgol Sul yn y clwb ser. Mae'r gwersi gyd yn cael ei paratoi gyn Catrin Roberts a da ni ddiolchgar iawn am hynny. Ond da ni angen un neu ddau i fynd ar y rota i fod yno ac i helpu hefo'r plant. Da ni yn Cynulleid ydyn nhw, da ni yn trio darparu ar gyfer 2 oedran, da chi'n gwybod? Mae yna rei bach ifanc a mae yna rei dipyn yn hyn, a mae angen stwff gwahanol ar eu cyfer nhw. Ac os gallwch chi roed bora, llai nag awr bob 6 wythnos, mi fysa ni yn ddiolchgar iawn am hynny. Dwi'n mynd i gyhoeddi bora yma. Mae bob dim bron iawn ar y daflen. Rhai ohonoch chi wedi derbyn yr e-post. Mae yna gopïau wedi printio yn y cefn. Os da chi'n nabod rhywun sydd ddim yn cael yr e-post, ewch a thaflen bach iddyn nhw. Da ni wedi dechrau postio yr wythnos dwytha i 5 aelodau hyn sydd yn methu ymuno hefo ni. Maen nhw'n cael y daflen rwan fel o leia bod nhw'n gwybod yn fras beth sydd yn digwydd yn Ebenezer. Cwrgweddi nos fori, y cylch yn cyfarfod bora dy Mawrth, 9:10 tan 10:10 yng Nghaffi y Methodistiaid. Mae hwnnw'n hamddenol braf, prynu panad, cael teisan hefo'ch gilydd a sgwrs. Fedrwch chi aros am 5 munud, fedrwch chi aros am awr a mwy. Ond dewch chi fod yn rhan o'r cymdeithasu yn y fan honno. Dydd Sul nesaf, mae hefyd 26, mae'r Oedfa oedden nhw fod o dan arweiniad parchedig Geraint Mos, ond mae o wedi cael Covid, ac oedd ar y ffôn efo Arfon yn ymddiheuro. Wel, rhag ofna fydd o'n gallu bod yma Sul. Ond mae Arfon chwarae teg yn dweud y bydd o'n gwneud trefniadau eraill os na fydd Geraint Mos yn gallu bod yn bresennol. Wedyn un neu ddau o bethau ychwanegol, te pnawn arbennig, pnawn dydd Sul y 3 o'r Orffennaf am 4 yng Nghapel y Methodistiaid. A da ni'n trio annog pawb i ddod i hwnnw, mwyn i ni ddod at yn gilydd ac mwyn i ni hefyd godi arian tuag at elusen tir Dewi. Mae yna cynnar werth y bore yma dwi'n credu gan Deall, 5 punt a fydd yr holl arian yn mynd tuag at tir Dewi. Felly gnewch eich gorau glas i ddod prynhawn dydd Sul y 3 o Orffennaf i fod yn rhan o'r digwyddiad hwn. Mae Liz Perry-Atkins, Enfys Gobaith, wedi bod mewn cysylltiad. Maen nhw yn bwriadu ail gychwyn Paradise Run, lle oedden ni'n rhoi bwyd yng nghanol y ddinas i bobl anghennus. Rwan, mae nifer o'r tîm o ganddo ni wedi dweud i bod nhw yn ymddeol, ac felly, da ni eisiau gweld os oes ganddo ni ddigon o bobl i greu tîm, lle byddwn ni yn gwneud hyn eto unwaith y mis. A dwi'n credu byddaf yn hwylus ar nos Sul. Os allwn ni gael digon o enwa, ac os da chi'n rhoi eich enw, mi fydd disgwyl i chi helpu, da chi'n gwybod? Oherwydd mae rhaid i ni gael cysondeb mwyn darparu ar nos Sul. Felly, os ganddo chi ddiddordeb i helpu,
i roi bwyd i'r digartref eto ar y Paradise Row. Newch chi roed eich enwa i mi. Os fydd na ddigon, mi nawn ni dim. Os na fydd digon, byddwn ni'n ymddihiro i enfys gobaith. A na ni annog yn cyd aelodau ynglyn â hwn hefyd. Mi fydd y llusern yn cael ei baratoi yn ystod yr wythnos nesaf. Felly os da chi am gynnwys rhywbeth yn y llusern, cysylltwch efo fi, neu hefo Petra, neu hefo Tudur, awgrym, neu farddoniaeth, neu os da chi wedi sgwennu englyn, neu os oes ganddoch chi elusen da chi'n ei gefnogi, a bys da chi'n licio i aelodau Beneser i wybod, rhowch yr deunydd i mi mwyn i allu osod y llusern yn ystod yr wythnos nesaf. Wel, ganu. Ddaru ni drio canu hon wythnos dwytha, ond oedd yr amser wedi mynd. Felly Alun, ti eisiau cyflwyno yr gariad? Yr hywel i chanu hi efo'r gynulleidfa rhyw... Oedd yn Jeffs nath hi, ie? Rhyw chydig wythnosau nôl, felly. Wrach byddwch chi'n cofio i, ond mae'n geiriau'n gwbl arbennig, ac os ga i rannu jyst rhag ofn, dwi'n gradur emosiynol iawn, ond yn angladd ffrind i mi i fyny bai Colwyn ddoe. Ac oedd o'n dweud, oedd e'n
Anhyfryd, fe gana fi am ddaioni fy niw. Mae'n anhyfryd yn dydi. Da ni am weddio efo'n gilydd. Oes yna rhywbeth arbennig da ni am gofio yn gweddi bore yma? Gwyddwch allan os da chi eisiau ni gofio am rhywun neu rhywbeth. Diolch am y tadau. Diolch sy'n y tadau yndi. Ein tad. Yn sicr. Ffrindiau sy'n wedi catrinennu am inni ati. Yn sicr fe gofiwn ni am rheini. Beth arall? Mae'r holl gostau ychwanegol sy'n dod bwyd a petrol a bob dim yn achosi cynni o fewn teuluoedd a yna hyn o'r effeithio ar blant o'n adroddiad a ffôn newyddion sôn am dylodi o fewn teuluoedd a hefyd cynnydd difrifol sy'n mynd yn costau. Diolch i ti Tudur. Dewch i ni blygu pen a dewch i ni weddio. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, da ni'n plygu ac yn ymdawelu o dy flaen di yn awr mewn gweddi. Gweddio eto fydd yr ysbryd yn helpu i weddio dros yr hyn yr wyt ti arglwydd yn rhoi ar y calonna. Mae yna filiynau o glisnogion ar hyd a lled y byd yn gweddio y Sul yma. Ac ar galon pob unigolyn ac eglwys yr wyt ti'n rhoi pynciau arbennig iddyn nhw weddio a rhyngom ni gyd. Da ni'n cyffwrdd llawer o sefyllfaoedd ac anghenion. Da ni'n mynegu addoliad i ti mewn amrywiol ffyrdd drwy filoedd o ieithoedd a drwy wahanol ddulliau. A da ni'n diolch am y teimlad yn bod ni'n rhan o rhywbeth mawr wrth daddoli di. Da ni yma yn griw yn ganolfan yr eglwys newydd yn addoli, ond da ni'n ymuno hefo Cristnogion y byd heddiw mewn mawl. Biliynau o bobl yn arddel enw Iesu Grist. Degau o filiynau, cannoedd o filiynau yn addoli heddiw. Nid yn unig ar y ddeiar, ond yn y nef ac yn y gogoniant. Mae rhai sydd o'n blaena ni yn rhan o'r mawl. Ac yno mae'r angylion, ceriwbiaid, seraffiaid, yn dyfoli di yn dy berffeithrwydd. Ac ad i ni deimlo gwefr addoliad yn ystod y munudau hyn oherwydd dyma'r peth pwysicaf am nawn ni. A dyma sy'n rhoi ystyr i'n bywyda o ddydd i ddydd yn ystod yr wythnos, bod y cwbl yn cael ei wneud gogoniant i ti. A bod ni yn yn perthynas efo'n gilydd o fewn i'n teulu, yn yn gwaith, yn yn gofal, yn yn gweithgaredda hamdden yn ei gwneud nhw arglwydd gan daddoli di, gogoniant i ti. A thrwy hynny yn gwneud y cwbl hyd eithaf ein gallu. Da ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist ac am y cariad perffaith a berthol yr wyt ti wedi ddangos ynddo fo. A boed i'n deall ni o'r cariad hwnnw fynd yn ddyfnach ac yn ddyfnach. Ac i'r cariad hwnnw effeithio arna ni yn y bywyda ac yn y calonna. Fe wyddos sut mae'r rhwystrau arglwydd rhag i ni ildio'n hunain yn llwyr i ti. Gofidia, a phryderon, a phroblema, a phrysurdeb. Ond heddiw da ni eisiau goroni di ar orsedd yn bywyd mwyn i ti dderbyn mawl drwy yn bywyda ni bob awr o bob dydd. Da ni'n cyflwyno i ti yr hyn sydd wedi godi wrth i ni gychwyn ar yn gweddi. Da ni'n meddwl am dadau a dynion o fewn i'n heglwys ac o fewn i'n teuluoedd
Yn diolch amdanyn nhw ac yn gofyn y byddi di yn ei bendithio nhw. O fewn i deulu'r eglwys arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di'n ei cadw nhw'n gryf yn ei ffydd ac i gwneud nhw'n wasanaethgar o fewn dy deyrnas di, wrth weini ar y gwan, wrth ofalu dros i teuluoedd. Da ni'n meddwl am y rhai hynny sydd yn glaf ac yn sal, rhai hynny sydd yn dioddef o iselder o'n plith ni yn ystod yr wythnosau hyn. Y rhai sydd yn derbyn triniaeth yn gyson, a rhai sydd i dderbyn triniaethau yn ystod y dyddiau sydd yn dod. Da ni'n ei cyflwyno nhw'n dyner iawn i ti gan ofyn y byddi di'n ei gwarchod nhw, yn adfer i iechyd nhw, fel i bod hwythau arglwydd yn cael uno eto yn y mawl ymhlith aelodau Ebenezer. Falla fod rhywun o'n teulu ni sydd angen gweddi y bore yma, da ni'n meddwl amdanyn nhw. Rach bod rhywun yn oedrannus yn y teulu, a'r blynyddoedd yn gadael i ôl arnyn nhw, a hwythau ddim mor abal ac yr oeddan nhw yn y gorffennol. Da ni'n gofyn am dyfendith arnyn nhw yn hydref i dyddiau daearol. Yn gofyn y byddi di drwy waith yr ysbryd yn cadarnhau i ffydd, ac yn rhoi nerth i'r teulu i weini ac i ymdopi a phob sefyllfa o'r fath. Fe gofion hefyd am y tlodi sydd yn cynyddu yn y plith ni, yn y byd, yn wledydd Prydain ac yma yng Nghymru, oherwydd y newid economaidd sydd yn digwydd. A llawer yn cael traffarth erbyn hyn i gadw'r blaid o'r drws. Gweddiwn dros y sefyllfa economaidd arglwydd, y bydd hi'n cryfhau, y bydd y llywodraeth yn cael doethineb i ymateb i'r hyn sydd yn digwydd, gyda thegwch a chyfiawnder dros y bobl sydd wedi hethol i lywodraethu drosta ni. Da ni'n gweddio bydd yr economi yn cryfhau, a bydd sefyllfa ariannol pobl yn ysgafnhau, fel i bod nhw'n gallu talu y biliau, fel i bod nhw'n gallu rhoi bwyd ar ei byrddau, a fel i bod nhw'n gallu cael adnoddau digonol i fyw o ddydd i ddydd. Da ni'n dychryn weithiau arglwydd wrth yr hyn sydd yn digwydd. Da ni'n meddwl am ymgeiswyr lloches a'r syniad rhyfedd yma o alltudio ymgeiswyr lloches i Rwanda mwyn i genedl a sefydliad arall i ofalu dros y bobl hynny. Y dyliau ni fod yn ei croesawu arglwydd i blith yn cenhedloedd ni. Arglwydd mae'n gwleidyddio ni angen gymaint o ddoethineb i sylweddoli beth ydy cyfiawnder, i sylweddoli beth ydy cariad, i sylweddoli beth ydy cyfrifoldeb tuag at cyd-ddynion. Nid i trin yr ymgeiswyr yma fel gwehilion cymdeithas a'i tacio nhw'n electronig fel drwg weithredwyr. Maen nhw'n dod oherwydd angen, oherwydd newyn, oherwydd rhyfel, oherwydd gorthrwm. Ac fe weddiwn y bydd cenhedloedd Prydain yn rason, yn hael ac yn garedig yn y croeso a roddwn iddynt. Cliw yn gweddi dros yn gilydd, dros yn plant a'n rhieni, dros yn teuluoedd, yn brodyr a'n chwiorydd, yn wirion, yn neiaint, yn modrybedd, yn ewysrod. Da ni diolch amdanyn nhw i gyd arglwydd. Ac yn diolch am gael bod yn rhan o deulu Iesu Grist yn y dyddiau rhyfedd ac ansicr hyn. Gofynnwn hyn, yn enw Iesu Grist i'n arglwydd. Rwy'n yn dysgodd i wedi o gadweud ein tad, sancteidd. Newch chi ddarllen yr sleid yma, mae yna ddwy sleid fi'n credu. Mae o'n dod o Effesiaid y dryden.
cyfeiriad ddarn o'n wrth i ni gymuno efo'n gilydd. Felly gawn ni ddarllen efo'n gilydd gweddi dros yr Effesiaid. Wrth feddwl am hyn i gyd, dwi'n syrthio ar y miliau i weddio ar ddiw sarth. Fe sydd wedi rhoi ei hunaniaeth arbennig i bob grŵp gwahanolion yn y nefoedd ac i bobloedd ar y ddaear. Dwi'n gweddio y bydd yn defnyddio'r holl adnoddau bendigedig sydd ganddo i'ch gwneud chi'n gryf, ac bydd yn rhoi nerth mewnol i chi drwy roi ysbryd glân i chi. Dwi'n gweddio hefyd y Iesu'r Meseia ei hun yn gwneud ei gartref yn eich calonau chi wrth i chi ymddiried ynddo fe. Dwi am i'w gariad bod wrth wraidd popeth a chi'n ei wneud. Dyna'r sylfaen i adeiladu arni. Dwi am i chi a phobl byw i gyd, deall mor aruthrol fawr wedi cariad y Meseia. Mae'n getach, yn hirach, yn uwch ac yn ddyfynach na dim byd arall. Dwi am i chi brofi y cariad hwnnw, sy'n llawer hyd awr i'w brofi yn llawn. Mwyn i chi gael eich herwi a'r cwbl sydd gan Dduw ar eich gyfer. Clod i chi. Mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim y byddem i'n mentro gofyn amdano na hyd yn oed gallu ddysgu. Dylem i sydd yn yr eglwys ac wedi'n huno gyda'r Meseia Iesu, roedd yn dod iddo am byth byddai. Amen. Diolch i Dduw am ei air efo'n gilydd. Amen. Na ni'n neidio dros hon, a na ni fynd yn syth at y bregeth wrth i ni gymuno. Ac o'n i'n meddwl am be fyswn i'n siarad bore yma wrth i ni gymuno efo'n gilydd. Oherwydd dwi ddim eisiau ni fita'r bara cyfed y gwir, heb bod ni'n teimlo bod ni wedi paratoi yn calonna. A dyma feddwl bod y cymyn yn ymwneud â chariad Duw tuag ata ni. Ac i'r cyfeiriad yna dwi isio arwain yn meddyliau ni wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn. A darn bendigedig yn y fan yma, ysgrifennwyd gan Paul, i'r Cristnogion oedd yn cyfarfod yn Effesus. Sylfaen y cymyn am bodolaeth fel eglwysi Cristnogol ac bywyd fel Cristnogion ydy fod Duw yn caru ni, yn caru dynoliaeth, yn caru y greadigaeth enfawr yma da ni'n rhan ohono fo. A weithiau da ni'n gallu anghofio hynny. Da ni'n gallu cymuno heb gofio, ia, mae Duw yn yngharu fi yn aruthrol. A dwi'n gwybod hynny oherwydd Iesu Grist. Mi oedd Paul yn y carchar wedi gaethiwo yn ystod y cyfnod nath o sgwennu hwn. A nath o sgwennu fo meddwl arbenigwyr tua 62 oed Crist. Llai na 30 mlynedd ar ôl atgyfodiad ac isgyniad yr arglwydd Iesu. A pwysleisio eto bod rhain wedi sgwennu cyn Mathew, Marc, Luc ac Ioan. Felly dystiolaeth gynhara sydd ganddo ni, Gristnogol, ysgrifenedig, ydy llythyrau Paul ei hun. A gweddi sydd gan Paul yn y darn yma o Effesiaid 3. A mae ganddo fo weddia ym mhob un o'i lythyrau, lle mae'n dweud, dwi'n gweddio drosta chi. Oedd o'n caru achos a gwaith a phobl Iesu Grist, ac oedd o am i'r Cristnogion sylweddoli gariad drostyn nhw, a'i gyfrifoldeb a'r teimlad o gyd-berthyn. Nid pobl digyswllt yda ni fel Cristnogion, pobl sydd yn perthyn i'n gilydd, pobl sydd â chyfrifoldeb dros yn gilydd, a phobl sydd i garu yn gilydd. A meddwl Paul, dwi'n gweddio drosta chi, a dyma dwi'n ei gyflwyno i'r arglwydd. A mae'n bwysig yn bod ni fel eglwys yn fwriadol yn gweddio dros yn gilydd. A ga'i chanol chi yn ystod yr wythnos i roi amser o'r neilltu i weddio dros Ebenezer, dros yn cyd aelodau'r amrywiaeth o bethau sydd yn digwydd yn ymplith ni,
dros yr henoed, dros y canol oed, dros y plant bach a'r teuluol. Cos mae'n rhan o'n DNA ni fel eglwysi. Da ni weddio dros. Newch restr bach. Darn o bapur ar yr ffridge na. Yn dweud, wythnos yma dwi eisiau gweddio dros hyn. A pan da chi'n mynd i wneud panad, a pan da chi'n ôl y llaeth, neu llefrith, da chi'n gweld y nodyn, a da chi jyst yn dweud brawddeg o weddi dros y 3 peth da chi wedi rhoi. Ar ddiwedd yr wythnos, tynnwch y nodyn i lawr. Rhwch o'n eich pocad. A rhwch 3 pheth arall. Fallan ar 3 pheth fydd o. Yn syml oedd Paul yn gweddio dros i'r Gristnogion. Oedd Iesu yn gweddio dros da ni, mi oedd yn rhan o'i bywyd nhw, a mae o'n fod yn rhan o'r bywyd ni o ddydd i ddydd, nid yn unig mewn gwasanaeth. Ac yn y weddi yma, ar y dechrau, mae o'n sôn am nerth i'r Gristnogion. Yn y canol, mae o'n gweddio am gariad, ac yna yn rhan olaf y weddi yn y drydedd bennod Effesiaid, mae'n gweddio am gyflawnder i Gristnogion. Bod Gristnogion yn teimlo bod eu bywyd nhw'n gyflawn. Da chi bod da ni gallu teimlo yn rhywbeth ar goll yn y mywyd i. Dwi'n yn teimlo bod bethau'n gweithio allan. Mae yna bethau i le, mae yna bethau dwi angen yn fy mywyd. A mi oedd Paul yn gweddio bydda'r Gristnogion yn teimlo yn gyflawn yn Iesu Grist. Bod nhw'n gweld ystyr i'w bodolaeth ar y ddeian, bod nhw'n sylweddoli fod gofal Duw yn fawr drostyn nhw. A bod nhw'n cael y teimlad yma o fod y ddedwydd, o fod y fodlon yn yr arglwydd Iesu. Rwan ta, dwi ddim yn sôn am y peth cyntaf o'r yma, dwi ddim yn sôn am y peth ola yn y weddi, ond dwi'n mynd reit i'r canol y weddi. A sôn yn unig am adnod 18 ac 19, lle mae Paul yn gweddio am gariad. Ac yn y darn yma, mae'n sôn am 3 pheth, sef, dwi wedi anghofio beth yn nhw'n barod, mae o'r dalen nesaf, byw y cariad, deall y cariad, profi'r cariad. Right? Byw y cariad, deall y cariad, profi'r cariad. A cariad Duw ydi hwn yn Iesu Grist a thuag ata ni. Fel criwr, fel cynhaliwr ac fel achubydd yn yr arglwydd Iesu. Does dim rhaid ni atgoffa chi. Mae yna lwyth o adnodau yn y Beibl sydd yn sôn am gariad. Nes i sôn wrth y plant am Duw, cariad Duw. Sylfaen personoliaeth Duw ydi cariad. Pan mae'n creu mewn cariad. Pan mae'n cynnal, mae'n gwneud mewn cariad. Pan mae o'n achub ac yn trefnu ffordd i'n cadw ni'r Iesu, mae o'n gwneud mewn cariad. Allwch chi feddwl am adnod yn y Beibl sydd yn sôn am cariad? Wel, Ioan 3:16, canis felly carodd Duw y byd. Iesu yn Ioan 14 yn dweud, cariad mwy na hwn nid oes gan neb, sef bod un roddi einioes dros ei gyfeillion, a chwyd ei gyfeillion. Llythyr cyntaf Ioan, yn hyn y mae cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond ein bod Duw wedi'n caru ni, a rhoi ei fab yn bridwerth dros lawer. Mae cariad yn sylfaenol, mae o'n gweithio trwy bob elfen o'r ffydd Gristnogol. Felly, yn adnod 17, dwi'n mynd i'r sleid nesaf? Mani? Adnod 17. Dwi am i'w gariad fod wrth wraidd popeth da chi'n ei wneud. Dyna'r sylfaen i adeiladu arni. Felly mae'n gweddio y bydd cariad yn wraidd ac yn sylfaen i fywyd y Gristnogion yn Effesus. A da chi'n sylwi ar ddau gymhariaeth gwahanol i'w gilydd. Gwreiddyn yma, mae yna goedan ar y wal yn fanna. Ac yn fanna. Mae'r syniad o goedan yn tyfu. Ac mwyn i'r goedan dyfu gryf ac yn iach ac yn ddeiliog ac yn flodeuog a dwy'n ffrwyth, mae rhaid iddo fo gael gwreiddiau. A mae'r gwreiddiau'n mynd yn ddofn. Ac i'r Cristion mae'n gwreiddiau ni yn hariad Duw yn Iesu Grist.
Mae'r goeden yn cael dŵr, yn cael maeth, yn cael y cemegau angenrheidiol i fywyd allan o'r lle mae'r gwreiddiau, a mae'n tynnu allan o'r pridd. Mae'r goeden hefyd yn sefydlog, dim yn cael ei chwthu gan bob chwawynt, oherwydd bod ei gwreiddiau yn mynd yn ddwfn. Felly dwi'n gweddio y bydd eich bywyd chi, bobl Iesu Grist, yn gwreiddio yng nghariad Duw. Fanna da ni'n cael yn maeth, fanna da ni'n gallu blodeuo, fanna da ni'n gallu dwyn ffrwyth o gariad a llawenydd a charedigrwydd a thangnefedd. A wedyn yr ail ddarlun ydy adeilad ar sylfaen. So mae gennych chi wreiddyn a ganddoch chi sylfaen a'r ddau beth wedi adeiladu ar gariad. Sut da chi'n adeiladu eich bywyd? Da chi'n neud o ar arian, da chi'n neud o ar lwyddiant, da chi'n neud o ar yrfa. Na, medda Paul, adeiladwch eich bywyd ar gariad Duw. Adeiladwch eich gyrfa, eich llwyddiant, eich eiddo, da chi'n gwybod, ar y cariad yma. Fel bod chi'n defnyddio'r hyn sydd ganddo chi, gogoniant i Dduw, a gwasanaeth i'ch cydddyn. So, byw y cariad. A mae'n rhywbeth mor feiniadol yn hyn yn y cyfnod ni. Ac os da ni'n byw yn cyfnod anelwig, does na'm drwg, does na'm da, does na'm oesoldeb, does na ddim anfoesoldeb, does na ddim sicrwydd. Mae yna lwyth o ansicrwydd. Di pobl ddim yn gwybod pwy ydyn nhw, lle maen nhw'n mynd, be maen nhw'n da. Maen nhw wedi cael ei drysu gan y meddylfryd modern yma, di-dduw, seciwlar, anghrediniol. A mae'n ddeiniadol sylweddoli yn yr arglwydd Iesu fod na gariad y gallwn ni adeiladu'n bywyd yn sicr ac yn solat ac yn iach arno fo. Byw y cariad. Yr ail beth, os da ni eisiau cymuno, deall y cariad. A da ni'n mynd i adnod 18 yn y sleid nesaf. Dwi am i chi a phobl fyw i gyd ddeall mor aruthrol fawr ydi cariad y Meseia. Fel symudiadau Arfon Jones mewn can, ydi. Du. Mae o'n hetach yn hirach yn uwch ac yn ddyfnach ble dim byd arall. Pidiwch yma na rhywbeth pitw bach di cariad Duw. Da ni'n gallu delio fo mewn awr. Mae cariad Duw y tu hwnt i unrhyw beth da chi'n gallu ddychmygu heddiw yma. Mae'n enfawr, mae o'n dragwyddol, mae o'n berffaith, mae o'n ddiddarfod, a mae o'n didatguddio'r cariad yma yn Iesu Grist. A pan da ni'n dod at fwrdd y cymyn, da ni'n dathlu cariad Duw tuag ata ni. I fod o'n caru ni'n gymaint fel i fod o wedi rhoi'r Iesu'n aberth dros yn pechoda ni. Y Duw mawr. Doedd o ddim am yn dinistrio ni, doedd o ddim am yn colli ni, ond yn Iesu Grist mae o wedi trefnu ffordd i'n hachub a'n cadw ni. Mae'r cariad yn fawr ac yn aruthrol. A mae hon yn weddi drosta ni a dros yr eglwys Gristnogol ym mhob cyfnod. Mae'r byd eisiau bychanu Iesu Grist, yn dydyn? Di Iesu Grist ddim yn bwysig. Nath o ddeud rhai bethau oedd o'n athro, rei da ynglyn â edrych ar ôl yn gilydd ac yn y blaen. Ond oedd o'n bwysig iawn. Doedd ei farwolaeth, oedd ddim yn farwolaeth arbennig o gwbl. Mae yna bethau lot fwy difyr yn y byd na Iesu Grist i'w ddilyn ac i'w gredu ynddo fo. Mae pethau eraill yn llawer pwysicach ac felly mae Cenedl Cymru erbyn hyn ynddo. Duw. Be sgyn Dduw i wneud hefo ni fel Cenedl y Cymru? Be sgyn Iesu Grist? Oedd o'n boblogaidd yn y dyddiau hen ffasiwn na yn Cenedl y Cymru. Da chi weld, pan oedden nhw'n deall pethau'n wyddonol fel rydyn ni, da ni lot fwy deallus a datblygedig erbyn hyn. Be da ni eisiau Iesu Grist? Mae bywydau pobl yn mynd yn fler. Mae pobl ifanc ni yn teimlo ddim yn werthfawr. Mae yna deimlad o fod ar goll gan lot o bobl
oherwydd bod y sylfaen o gariad Duw yn Iesu wedi cael ei dynnu o dan ei traed nhw. Mae ganddo ni yn yr Iesu gymaint i'w gynnig i bobl. Peidiwch â gadael i agwedd y byd modern yma eich dallu chi rhagweld mawredd cariad Iesu Grist, Duw yn yr arglwydd Iesu, ei led, ei hyd, ei uchder, na'i ddyfnder. Dim ond rhan bach ohono dan ni'n ei ddeall heddiw. Mi fyddwn ni deall llawer mwy yn y gogoniant. Dwi'n cofio darllen stori am berson brodorol o America. Oedden ni gael nhw'n rhywbeth bach arall pan o'n i yn hefo cowboys yn fy mhlentyndan. Person brodorol o America. Ac oedd o wedi cael ei fagu mewn llwyth oedd yng nghanol cyfandir America. A ryw dro allan daith i weld y môr. Ac oedd o rioed wedi gweld y môr o'r blaen. A dyma nhw'n edrych ar y môr enfawr yma, llynde. Ac yn rhyfeddu gan faint y môr. A dyma fo'n mynd draw i siop wrth ymyl. A dyma fo'n prynu pot jam. Ac oedd rhywun hefo, mae'n dweud, beth ti'n ei, dwi'n prynu hwn oherwydd dwi eisiau mynd nôl i lan y môr i lenwi fo hefo dŵr môr. A dyna naeth o. A dyma y person yn gofyn, pam wyt ti'n gwneud hynny? Oherwydd dwi eisiau mynd nôl adra at yn llwyth. A dwi eisiau dangos y môr iddyn nhw. A dyna nath o. Mynd â pot jam o ddŵr y môr at i deulu ac at i bobl. Ac felly rwsyd yda ni hefo deall o gariad Duw yn Iesu heddiw. Rhyw pot jam sydd ganddo ni yn deall. Ond mae yna gymaint mwy o'r cariad hwn i'w brofi a'i ddeall. Mae'n enfawr ac yn rhyfeddol. Byw y cariad, deall y cariad, ac yna wrth i ni gloi a throi at fwrdd y cymyn. Y peth olaf ydy profi y cariad. Profi y cariad. Adnod 19. Dwi am i chi brofi y cariad hwnnw, sy'n llawer rhy fawr i'w brofi yn llawn. Dwi am i chi brofi y cariad hwnnw. Yn Iesu mae Duw wedi datguddio i gariad. Fetra ni'n deall o i gyd yn iawn. Mae'n rhy fawr. Ond allwn ni brofi fo heddiw yma ar y ddeiar. Wrth roi'n ffydd yn Iesu. Wrth i ni addoli Duw gyda'n gilydd, da ni'n gallu profi y cariad. Allwn ni brofi'r cariad yn y fan yma hefo'n gilydd fel eglwys Ebeneser a sylweddoli mae Duw yn caru ni. Mae Duw yn ngharu fi yn amgylchiadau ac beth sy'n digwydd yn y mywyd i. A da ni'n gwybod hynny oherwydd Iesu Grist. Mae gymaint o bobl wedi profi y cariad. Wyt ti wedi profi'r cariad? Wyt ti wedi profi'r cariad fel gwnaeth Paul a Lydia a Pedr yn y Testament Newydd, gan wedd newid i bywyd? Wyt ti wedi profi'r cariad hwn yn toddi dy galon wrth sylweddoli fod Iesu wedi rhoi ei fywyd drosta ti ar y groes, fel y gwnaeth John Wesley, hadoddodd ei galon o yn Llundain wrth sylweddoli cariad Duw. Wyt ti wedi profi y cariad yma yn dy alw di i ddilyn Iesu ac i ildio dy galon iddo fo, fel y profodd Pantycelyn y mynwent Talgarth. Fe brofodd y cariad ac fe newidwyd ei fywyd. Wyt ti wedi profi y cariad hwn yn dy gymell i blygu ar dy lunia mewn mawl a rhyfeddod, fel y gwnaeth yn hanes Evan Roberts, y diwygiwr. Wyt ti'n profi'r cariad y bore yma? Wyt ti am brofi'r cariad wrth gymuno a bwyta'r bara a cyfed y gwyn? Y cyfan mae o'n gymryd ydy rhoi yn ffydd yn Iesu Grist a dweud arglwydd, ti ydy ngwaredwr a ti ydy arglwydd fy mywyd i.
dyma weddi Paul drostan ni. A profi'r cariad hwnnw. Ei fod yn llawer rhy fawr i'w brofi yn llawn. A na reion emyna ni wedi deud hyn dros y canrifoedd. Pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod a llosod i mas mor felys, mor helaeth, mor llawn, mor gryf yw ei gariad a'i ras. A pennill Mrs Owen, dyma gariad pwy a'i treitha. Sut fedra ni fynegu fo? Anchwiliadwy ydyw ef. Dyma gariad i'w ddyfnderoedd, byth ni threiddia nef y nef. Byw cariad, deall cariad, a phrofi cariad Duw yn Iesu. Mwyn i enw. Amen. Am iawn ni. Yn sydd i gymuno efo'n gilydd, dwi'n credu. Gan bod amser wedi mynd. Ac fel o'n i'n dweud, mae'n groeso i bob un sydd yn caru yr arglwydd Iesu i ymuno gyda ni wrth y bwrdd. Mae swper yr arglwydd yn agored i bawb sy'n caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd a gwaredwr. Felly, yn ei enw ef, fe'ch gwahoddwn i gyd i ymuno â ni wrth y bwrdd sanctaidd hwn. Dewch bawb at y bwrdd, nid am eich bod yn gryf, ond am eich bod yn wan. Dewch nid am bod dim ynoch yn rhoi hawl i chi ddod, ond am bod arnoch angen trigaredd a gras. Dewch nid am eich bod yn caru'r arglwydd ddigon, ond am yr hoffech ei garu'n fwy. Dewch am iddo eich caru, a rhoi ei fywyd drosoch. Dewch i gael y bara'r gwyn yn arwyddio nhw a ddewid am ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. Dewch bawb a chymerwch ffiol iachawdwriaeth. Dwi'n credu bod gennau sleid efo cyffes arno fo. Ond di. Gweddi bach o gyffes ydi hon wrth i ni ddod, lle da ni'n cynabod yn gwendid, ond yn pwyso ar gariad Duw. Os da chi'n teimlo felly, newch chi ddarllen y gyffes bach hefo fi. Cyffeswn o dad i dorri'r dorchlynion, gan bilin ein ffyrdd ein hunain. Cyffeswn i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Rydym wedi gadael heb ei gwneud pethau dylen bod wedi ei gwneud. Rydym wedi gwneud y pethau na dylen ei gwneud. Rydym wedi gwastraffu gyroddion a fforthi ein trachwant, gan anghofio'r archemis a'r sal. Buon yn ofed y meddyliau, yn ei geiriau greulon, yn ei gweithredoedd yn hunanol. Mwyn dy enw mawr, trigar haf ydw, ac mwyn Crist a'i aberth drud, maddar i ni hoff pechodau. Cymer ni yn awr wrth i ni edibarhau am ei gwylioni, a nertha ni gerdded yn ddwybrau, gan ei myndhau i ddeolchus. Mewn i fuddodd i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn i hyn. Oherwydd bu'r arglwydd Iesu yn os y bygychwyd ef gymryd bara, ac wedi dod diolch ef ei toro ac a'i rhoddod iddynt gan dweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Daliwch y bara yn y llaw yna ni gydwyta.
bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed ni. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch i gofio amdano. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Ganwn ar yn heisten yr emyn olaf, dyma gariad fel y moroedd. Oh
Diolch i chi am eich cwmni a diolch i'r tîm am ei help. Arfon, Rachel, Ryan, Tudur, Gwynfor, gosod y gadeiriau a'r rhai sy'n ei gwneud paned. Gawn ni rannu y gras efo'n gilydd. Gras eich anadlu Iesu